Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-temanku semua, subscriber maupun yang bukan subscriber di mana saja Anda berada. Semoga dalam keadaan sehat walafiat, amin ya rabbal alamin. Sekarang saya mau sharing-sharing ya. Ini bukan sebuah tutorial tapi sebagai sharing saja pengalaman saya. Dan pengalaman ini saya share di YouTube ini ya, supaya kenapa? Supaya teman-teman semua yang misalnya kendala pada mobilnya itu sama seperti yang saya alami, jadi Anda sudah tahu, tidak usah susah-susah mikir di mana ya. Nah, di depan saya ini ada unit CR-V generasi 3 ya, Gen 3 K20 dengan kode mesinnya K20. Ini seperti ini ya. Dengan kendala atau permasalahannya yaitu berbunyi, dia itu ya ngerok kayak ngorok gitu, rock gitu. Pas saya cari-cari ya di mana letak permasalahannya, ternyata belum ketemu. Setelah lama saya berpikir dan mencari ya di mana ini letak kerusakannya, akhirnya alhamdulillah ketemu. Dan karena susahnya saya menemukannya ini, jadinya saya mau berbagi kepada teman-teman semua. Supaya kenapa? Supaya kesusahan saya ini bermanfaat bagi teman-teman semua. Jadi misalnya teman-teman atau yang punya mobil atau mekanik gitu mengalami permasalahan seperti ini, jadi analisanya tidak mengambang-ambang ya. Cukup menonton video ini, masalahnya udah ketemu. Anak-anak ini udah mencarinya ya, ada sekitar 2 harian kemarin itu. Wah, bingung dia kemana gitu ya, saya juga bingung. Ternyata alhamdulillah udah ketemu dari mana penyakitnya. Nah, penyakitnya itu kan, bentar ya, saya kasih tahu. Nah, penyakitnya itu ada pada gear ini nih. Ini kan yang crankcase bagian luar. Di bagian luar itu ada yang namanya gear ya, gear seperti ini, gear AC. Nah, di gear AC ini ternyata ada yang gompal. Nih, kelihatan kan? Wah, saya fokus dulu kan, gompal. Nah, disinilah letak penyakitnya, permasalahannya, bunyur kayak giling padi. Tuh, itu ini diakibatkan kayaknya dari asal menyongkel ya. Dulunya mungkin seperti ini, congkel-congkel ininya kayak gini atau gimana lah ya, saya kurang tahu. Mekanik ini kan buat pelajaran buat kita semua, supaya kalau misalnya teman-teman mengalami sesuatu yang sama ngorok gitu ya, ini kita lihat gear-gearnya terlebih dahulu, apakah bagus atau enggak. Yang buat maju ya, reverse-nya yang ini, tutupnya ini yang tutupnya ini ada yang bolong tuh, bolong kemarin itu, tapi udah diatasi ini. Alhamdulillah udah selesai. Nah, di sininya juga ada yang dilas ini ya. Tuh, ini juga ada yang dilas. Udah selesai juga. Oke teman-teman, jangan lupa
like dan subscribe-nya, dukungannya ya. Dukungan Anda itu sangat membantu saya untuk lebih semangat lagi berkarya dan berusaha ya. Oh iya, perlu saya informasikan, saya ya membuka bengkel ini di kota Tasikmalaya, Jawa Barat ya. Misalnya Anda ada kesempatan untuk mampir saja ya. Saya dengan senang hati menerima Anda. Ini saya sambil merekam mobilnya, mobil CR-V-nya ya. Supirnya sih lumayan bagus ya. Ya kerawat lah, mungkin udah umurnya aja ini. Soalnya di metiknya ini, di odometernya ini sudah mencapai 150.000 km. Ya memang kalau di pasaran metik memang umur segitu itu udah mulai ada kendala metiknya. Penting Anda itu sering ganti oli ya, setiap oli metik setiap 20.000 km, itu saja untuk memperpanjang umurnya. Oke, mungkin sekian dulu ya video saya ini, semoga bermanfaat bagi teman-teman semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.